Maju dulu. Coba lanjut, Mas. Bapak Ibu masih piate. Mauliate ma di Jahowa, songon i nang di hita saluhutna. Gokhon do sipainaon, joujou ma sialusan. Di na ro gokhonmuna tu hami, tu Pemuda Batak Bersatu na adong di Kabupaten Batubara, terkhusus ma i na adong di Kecamatan Datuk Tanah Datar. Songon i ma nang sian Ranting Seimuka. Dison jongjong do hami suhut bolon. Molo tung songon on pe haroronami, ba las ma rohamuna. Jadi molo songon hata sipasahatonku tu pengantin, saotik do, selamat berbahagia, semoga menjadi keluarga yang berbahagia. Molo na malo mandokkon sada tamba sada dua do. Alai molo di pardongansaripeon sada tamba sada hot do sada. Asa hot tu dolok, hot tu toruan, sisada roha ma hamu di parngoluanmuna, di rumah tanggamuna. I do na ringkot. Jadi dohononku ma tu laengku, pitu do goar ni ari, 12 do goar ni bulan. Manang tu dia pe hamu mansari hamu na dua, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Ingot hamu ma i, molo tu namborungku, amangborungku, siganjang umur ma hamu. Anggo hata ni otik mandokkon, andor halumpang tu lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Manang dengdeng ma hamu na dua pangiring-iring pahompu, sahat ma i antong tu na marnini, sahat ma i tu na marnono. Dison ro do hami jala diboan hami do tumpak nami na gabe sidua. Molo tung saotik pe na boi tarlehon hami, sai Tuhanta ma manggohi angka pasu-pasuna. Tangiang nami ma, haroro nami on ma saluhutna bereng hamu, sisada roha hita marhite tangiang na mangolu, sai diramoti Tuhanta hita saluhutna. Amang parmusik nami na burju. Naeng ro ma hami pasahathon tumpak nami, dalan nami ma i tu bona ni hasuhuton. Baen ma laguna Marolop-olop Tondingki. Asi ma antong roha ni Tuhan, sai lam ditambai ma antong angka bisuk tu hamuna. Asa lam tarida tutu persatuan ni Batak i, sai mulai sian na mamungka tu ujung ni portibi on, sai anggiat ma tutu dipasahat Tuhan ma i tutu di hamuna. Asa lam martamba-tamba holong angka marsiholongan di hamuna. Las dipasahat hamu muse tu hami, tarlumobi di anakkon nami, i ma angka hata poda na uli dohot angka nasihat, sai dipajangkon Tuhan ma antong tutu, i ma di anakkon nami hatamuna i dohot nasihatmuna i. Las dipasahat hamu muse las ni rohamuna, martamba-tamba las ni roha nami, dipasahat hamuna, i ma tumpak dalan na laho mangurupi hami, i ma bona ni hasuhuton. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, asa bagot ma antong na marhalto, dolok do antong na marrobean. Horas ma antong hami raja ni hasuhuton Simanjuntak manjalo, sai tu gabe horasna ma antong hamuna persatuan Batak Bersatu na mangalean. Boti ma hami raja nami, boti ma. Jadi mauliate ma, adong hape sada na solot di roha nami. Ai iboto ni dongan nami do hape boru Sinaga on anggota nami. Jadi alani marpangidoan ma jo hami apala satongkin. Naeng adong sumbangkonon ni sian Pemuda Batak Bersatu tu apala ibotona on. Sada nai marpangido ma hami ate. Gabe ma jo.